in here, 3 years. Oh, no. For the water and light and electric. Electricity. Yeah, yeah. We pay 2 years. Sometimes we want to go back, you know. Sometimes we want to go back. So that time, we prayed, "God, God, what can I do? What we going?" So we pray, God, God give me energy and Wow. God spoke to me here. Here, God plan very big, you know. One cup water, we hand, she hand and my hand. So we pray. Pray. God, we need this water, you know, and clean water and white water and for the drink water, you know. We want God, you can do everything. So Thanks God. See you later, Sitena. Also you. ဆုတောင်းတာပေါ့နော်။ ရေကြီးရေသန့်ပေါ့နော်။ ရေကောင်းရဖို့အတွက် ဘုရားသခင်ပဲ ပြင်ဆင်ပေးတယ်ပေါ့နော်။ We pray for and good water and clean water for the drinking water. So God prepare, God give. So we thank God. ပါဝင်တဲ့ပေါ့နော်။ သင်းတော်ပေါ့နော်။ သင်းတော်ရယ်၊ သင်းအုပ်ဆရာရယ်၊ ပေးလှူတဲ့ သင်းသူသင်းသား အယောက်စီတိုင်းကိုလည်းပေါ့နော်။ ကျေးဇူးတင်တယ်လို့။ ဒီလူငွေအားဖြင့်ပေါ့နော်။ ဒီမှာရေတူးခြင်းအားဖြင့် ဒီပတ်ဝန်းကျင်မှာရှိတဲ့သူတွေပေါ့နော်။ ရေအခက်အခဲဖြစ်တဲ့သူ ဘုရားရဲ့ကောင်းကြီးမင်္ဂလာကို ခံစားရတယ်ပေါ့နော်။ အားလုံးလည်း ဝမ်းမြောက်တယ်။ အဲဒါကြောင့်မလို့ အသင်းတော်နဲ့ သင်းအုပ်ဆရာနဲ့တကွပေါ့နော်။ သင်းသူသင်းသား အယောက်စီတိုင်းကို ပါဝင်ပေးလှူတဲ့သူ အယောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့။ Au tara na gauna vinaka oqo meu vakavinavinakataki kemuni na dau veitokoni tiko mai ena vuku ni veiqaravi Jauta i Myanmar nikua. Vinaka sara vakalevu na nomuni dau veitokoni tiko mai ena masu. Ka vakauasivi na noda liga vakailavo na kena sa mai sagai ka rawa na wai me veivuke ena loma ni koro oqo o Jauta.